Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, қайырлы таң. Біз Ташкент қаласында саяхаттап жүрміз. Ташкент қаласының орталығындағы Жапон бағына келдік. Бұл Жапон бағында осындай Жапония еліне ұқсаған, сол жақтан алып келінген әртүрлі ағаштар, шөптер егілген. Міне осындай көріністері бар. Самшит. Көріп кететін орындардың бірі болып есептелады. Мынандай шөптер әртүрлі. Енді көктем болғаннан кейін ана бәрі де өссе керек. Өзгеше ағаштар. Біз енді ар жағын айландық, көрдік. Жерден кіреді.